Pakai Jesu min in kahin bol uvin ahi. Hiche thu hi, kathusei ho hi phatecha abul a pat a kichai chan gei neila vetlhahpi jing ding uvin kahin tem masa uvin ahi. Tuni thupi diu ahile, thinung umdan, thinung thu hiding ahi. Tulai in mi tamtah in kathin, vana kachen, vangam a hichepa hichenu chu kamui. Ahilouleh meidil a jong kagachen, chenu hichepa chu meidil a jong kagamui ti ho akijan. Chuteng le hapta masa kasopi athipa in, janlhah chun ka in uva eihung vil uvin, ka in a hung kholai leng in, alha in eihung lhem in, ti ho jong ja ding aumin. Chuteng le tillai pi le pu te hon mi athi teng tale, dumong ka insung uva kapao dingin ana pohpeh in, dumong kathot e tin lhankhuh a dumong jong akoipeh jiuvin. Chuteng tale mithi lhankhuh chunga jong juning kiti ho, bu ho aneh ding, alhan aneh ding tin ana kikoi jin ahi. Tichun, hou kibah lou jeh in jong vannoi a hin Hindu seidan ajat chom in thinung thu hi. Chuteng tale Christian te seidan ajat chom in, Muslim te seidan ajat chom in. Ahinla tuni a isei nom u hi Christian te Bible, hingjing Pathen, eihuhhingpau Pathen thu chun ipi ti eihil uvam ti hi chomcha ina seikhom diu kanom in ahi. Ajeh chu thinung thudol a hi hetna lhasam jep, nunao chapang, ahilouleh Bible lam simna lhasam jep ho dinga iphatchom khah uleh tia, tunia jong hiche thinung thu hi kahin lhen kit ahin, chuti ahijeh chun phatea eina ngailhahpi kit dingin avelin kahin tem uvin ahi. Ole, Bible hin mithi kiti hi iti amin vo em iti ahile, Bible chun mithi kiti hi aimumil atin ahi. Thessalonica thot khatna bung 4 chang 13 a chun, sopite ho, kinepna bei midang ho banga nangho lungkhama naum louna dingun, aimumil te ho thudol helouva naum dingu kanom poi, tin ipu Paul in ana seiyin ahi. Mithi kiti hi Bible in aimumil atin ahi. Ole, hiche mithi ho chun aimu ahi tauleh, aimu ho chun khohetna anei diuvem kiti henlang hile, mithi ho chun khohetna anei, anei lou chu Bible hin hitin eihil kit uvin ahi. Psalm number 6 chang 5 na hin hiti hin akimun ahi. Ajeh chu kithi le nangma geldohna jong umpontin, noimi gama chu koin nangma navahchoi ding ham, ati kit in ahi. Mithi hin khohetna neipon, mithi hin Pathen avahchoi theipon ahi, ti jong akimun ahi. Job bung 14 chang 21 a chun hiti hin akimun ahi. Mithi ho chu iti asei tam tile, achate atute ama up ding le jabol dingin ahung uvin, aman la ahephapon, khohelouvin aumtai. Amaho chu amit amai u ajum lheh jengin, aman hetphah in anei tapon ahi, ana tin ahi. Mithi kiti hin ima ahepon, khohetna aneipon ahi, atin ahi. Ahile ngaitona jong anei theipon ahi, atin nalai jin ahi. Angaitona jong kichai tai tin aseiyin, Psalm 146 chang 4 chu ivet a ahile, mihem cha chu ahaisam tengle leiset a akilen, leivui asoh jin, hiche ni mama hile athilgon abonchan abeisoh jitai, ti ahi. Mithi hin athilgon ho chu athi ni le abeisoh tan, ngaitona jong aneipon, leivui ahi asoh kit jitai, ti ahi. Chuti ahi chun mithi kiti mong mong hin imacha ahepoi ti hi tunia isei nom u chu amasapen tah ahi. Khohetna jong aneipoi, ati. Khat gasim be kit leu hen. Thuhilpa bung 9 chang 5 na chu isim ding tah ahile, mithi ho, ijeh inem itile ahing chun athi diu akihet u. Mithin vang imacha ahepouve, kipaman jong anei be tapouve. Chujongle amaho chu koiman ahetphah lou ahitauvin ahi, ati. Mithi kiti hi kipaman jong nei talou, imacha jong he talou, khohetna jong nei talou. Achuti top ahi jengin ahi. Aimumil ati hin khohetna neilou ahi. Ahinla tulai chun mi athi le alhan in hung lhem e. Mi athi thi le vangam a kakal e. Ahiloule mithi le meidil a kache e. Hiti chu ahi ti sei ding tamtah um jeh chun Christian te i Pau Pathen, Huhhingpu Jesu Christa, ngailut Pathen in ilamhil diuva eikoipiu hiche Bible hin mithin imacha ahepon ahi. Pathen jong avahchoi thei tapon ahi, ati ahi. Sam 115 chang 17 na chun hitin akimun ahi. Mithin Pakai avahchoi jipon, athimilsa khosa louvin jong avahchoi jipoi ti ahi. Mithin Pathen avahchoi theilou ahi. Hinla tulai tamtah neolai kathujah le tua jong, um jep jep jing nalai, mi athi teng tahle Pastor pan houin a lhamonna thu asei jin, ahiloule houbung upa hon asei jiuvin, koi hijongle kap kap tahih uvin. Numei ahile, tunia thinu hi vangam a nomtah a Pa koma um ahitan. Eiho dinga ahin taopi pi u ahitan ahi. Vangam a nomtah a kichol ahitan ahi. Van population kibe ni ahi. Vangam a kipa ni hi leiset a lunghem jongle ahin ti ho hi seiyin aum jin ahi. Tichun mi athi ahile, vangam lhung pai danin nasatah in ikihil tauvin, hiche hi Bible toh akitoh thei pon ahi. Chuteng tahle, in a lhamonna sei ho chun asei chai tauvin. Thilong akipudoh tan, lhan a hin aga kivui kit tan, lhan a avui pan ipi sei kit tam ti ahile. Tunia thinu hi leivui chu leivui a soh ding ahi. Chujeh chun thithei hin thi theilouna, monmang thei hin monmang theilouva, Jesu Christa hung nile lhan a kona hung thoudoh ding ahi, ati kit jin ahi. In a chun vangam agei tai kiti jin, lhan a khun lhan a nikhat tengle Christa hung nile hung thoudoh ding ahi jong akiti kit jin, kihilna hi akicheh lou sesu um jin. Mithi kiti hi ima helou, aimumil, lhan a kichol toh ahi ti hi Bible in eihil dan chu ahi. Hijeh chun Pakai Jesu Christa, John bung 14 chang 1 chang 2 chang 3 a khun, nangho ding mun sema kache ahi, kache ding, kahung kit ding, keima umna chu naum theina diuva kahung kipui ding nahiuve ati ahi. Pakai Jesu in hung pui diu ahi, sumkon gin toh vantil pipui o gin toh hung ni ding tahle, lhan a Christa a thisa ho chu hung thoudoh untin, chuteng le bou vangam a apui pai ding ahi bouvin ahi. Hijeh chun tua mi athi thi le vangam alut pai poi ti hi Bible in kichensah a eihil u chu ahi. Hijeh chun mi athi thi le vangam alut pai le Pakai Jesu Christa hung nile lhan a hung thoudoh ding ho chu koi ho hitauvem ti jong hi igel lou a, akhoh in ahi. Chuti ahijeh chun tunia ithupi pentah u chu igamsung uva, deisahna jal le ngailutna jal a, ahelou ho dinga kahin phondoh nom chu, mithi kiti hi aimumil ahin, mi athi tengle khohetna neipon, mi jong alhem theipon, aimu top jeng ahi. Pakai Jesu Christa mitheng lah a hung ni bou le, lhan a kona hung thoudoh a Christa a thisa ho chu vangam lhung pai ding ahi, lhung ding ahi ti bou hi, ahi nalai jin ahi. Hijeh chun John bung 5 chang 28 a chun, lhan khoa um hon a-o jauvin tin, lhan a kona hung thoudoh ding ahiuve, ati ahi. Pakai Jesu hung ni teng tahle, michonpha ho, mi pengthah ho chun, lhan a kona hung thoudoh pan ding u, chuteng tahle vangam a apui pan ding ahin, mi athi ni ni le vangam alhung pai poi ti hi mu thei jin aumin ahi. Chuti ahi a chu, tulai a kathi in vangam a kalut in, in nolha kit e. Ahilouleh, meidil a kagache ti ho hi Bible toh kitoh lou ahi. Timothy thot nina bung 3 chang 16 chun, Pathen in ahaikhum a lekhabu theng a kisun chengse hi, kihilna, kiphona, kipuijangna, chonphat kisinsah dinga phatah ahi, ati ahi. Chuti chun tilai a mithi ho, Lazarus ho jong chu, ana thin Pakai Jesun akaithouvin, imacha sei ding aneipon ahi. Mithi hin Pathen avahchoi thei pon, khohetna jong anei pon, aimumil ati ahi ti hi. Tunin viewer ho jouse henga Pakai thu chomcha isei u chu ahi. Chujeh chun lhadam lha kiti ho, ahilouleh lhan chunga thi ho neh dinga bu kikoipeh ho, lumom kithot ho, ahilouleh la isem uva, mithi ila choi teng uleh, vangam a um paipai dan a ingaito uva, kanao Boichungthang van a konin hin ve o, ti ho hi Bible toh kitoh lou ahi. Chuteng tahleh mi athi thi le vangam a um jeng ding dan a, che masa gol ngai ten khongpi toh baja toh thon eina lamto uve ti ho jong hi Bible toh kitoh lou ahi. Ajeh chu mithi ho chu lhan a um nalai uva, Christa hung ni teng le thoudoh pan ding ahiuve. Chua thoudoh pan ding, Thessalonica thot khatna bung 4 chang 16 a chu isim a ahile, ajeh chu Pakai ogin toh, vantil pipui ogin toh, sumkon gin toh hung teng tahleh, Christa thisa ho chu hung thoudoh untin, ahing nalai ho toh hin, Pakai lamto dinga vanlaijol a tolto a i um khom ding u ahi ati nalai ahi. Amaho che masa ding, eiho che nukha ding hilouvin, thakhat chat a kitolto khom ding ihi nalai jeh u chun, che masa gol ngai ten, khongpi le baja toh thou a i nuna liam thei lou diu ahi. Chu hi Bible chun thupi tanna um masan tin, chuteng tahleh, vangam a lut ding ho loi chu Christa hung ni le lut intin, meidil a um ding ho jong chu Christa hung ni le thupi tan jou teng tahleh meidil a kisol pan ding ahi. Chuti ahi jeh chun, mithi hin khohetna anei pon ahi. Ole thudoh um tah chu, ahile mi lhem ho hi ipi ham tile, lhadam iti ho hi ipi ham iti tahleh, athinu athipa lha chu ahipon, Lucifer chun semtil a chu, theiga naneh ni ni le nathi ding ahi tia Pathen asei chu, nathi lou ding ahi nati jeh a chu, mi hi athi thei mong mong poi, alha jong ahing nalai e tia Lucifer chu drama, athinu athipa lim a chu hung kisem a, na atoh ahi bou in ahi. Lucifer natoh ahi bou ve ti hi ihet diu kanom in, athinu athipa tahtah hin imacha khohetna anei poi ti hi avel a kahin seidoh nom chu ahi. Mi athi teng tahleh thilou a igelna pau hi, nidang lai thilha ihou lai u, ipu ipa ten doi achoi lai uva ina tahsan u chu ahin, tu Christian, Jesu Christa thisan a lhatdoh chate, Pathen mite ho vangin i Bible thu chun mi athi le khohetna imacha anei poi ti hi kichensah a eihil u ahi. Koi tabang doh nom, hetbe nom nei hon, anoiya comment a hin kidohto thei hintin, kihetto thei hinte ti hi achaina kahin sei ahin, chomcha Pathen ngailutna, Pathen thisan a eikilhatdoh khompi kamite ho, Christa thisan jal a sopite ho, Pakai thu bang banga iseinau hi, Pathen lungkhot eihonpeh u hen lang, hinna damna kivenbitna in eineisah u hen ti hi kathum nomna ahi. Pathen in thu phatthei eiboh.